Azul, mreḥba yes-wen, s yiman-nwen i tikkelt nniḍen ar Kola. Uɣaleɣ-d ɣer-wen s lferḥ d ameqqran i wakken ad wen-d-awiɣ la vidéo ass-agi ack-itt. J'espère ad tt-tebɛem wa ad tt-tenfɛem seg-s. Wwiɣ-awen-d snat leḥwayeǧ gar la nature akked tkuzint. La recette n wass-agi nekkni neqqar-as di la région-nneɣ aḥyiwiḍ. Ssarameɣ ad iyi-d-tarum di les commentaires amek i s-teqqarem kenwi, kul ǧiha neɣ ansi i yi-d-tettabaɛem, amek i d as-teqqarem. Nekkni deg At Dwala neɣ di Bini Dwala neqqar-as aḥyiwiḍ. La recette-agi nessexdam-itt aṭas i ubeḥri. Les abonnés iqdimen, ad wen-d-iniɣ, kenwi yeldin la chaîne, ad wen-d-iniɣ merḥba. Les abonnés jdiden, ad wen-d-iniɣ yes yiman-nwen. Ncallah d acu ad wen-d-ssewjadeɣ ad ken-yeɛǧeb. Am ass-agi wwiɣ-d snat yeḥwayeǧ, yexya akked une recette traditionnelle, zemreɣ ad d-iniɣ truḥ ad tettwattu. D taqdimt, ssewwayen-tt lejdud-nneɣ, ssewwayen-tt imawlan-nneɣ zik, mi tura c'est rare bac ad k-yini walbeɛḍ ssewwaɣ-d aḥyiwiḍ. Nekkini d acu i yi-ǧǧan uɣaleɣ ɣer la recette-agi ass-agi, u smektaɣ-tt-id, d yehya-k i yugin ad yeffeɣ axxam, d la grippe i d-ikecmen axxam, tugi ad teffeɣ, ad teddawar kan, dayen, neɛya si ddwa n ṭṭbib, neɛya si les antibiotiques, nniɣ-as ad uɣaleɣ ɣer les recettes n lejdud-nneɣ, ɣer les recettes traditionnelles. Dɣa xemmemeɣ deg uḥyiwiḍ. Ruḥeɣ xedmeɣ-asen-d ass-agi aḥyiwiḍ, ḍeggreɣ akk ddwawi ɣer ṭṭerf, nniɣ-as c'est bon ddwawi, ad nekkret ad nuɣalet ɣer les recettes n zik. Atan, d'ailleurs, tebɛet-iyi-d ad twalim la recette n wass-agi amek ad tt-id-swejdeɣ. En même temps daɣen ad profiter les moments yelhan, les moments-agi ineggura di yexya, d wigad i ḥemmleɣ, ineggura-agi, tellement icrawen kfan, mazal kan ciṭṭaḥ n lqeḍ di lqaɛa, ad nettprofiti lḥal-agi, parce que atan, d'ailleurs, atan ixṣer-d, aql-aɣ ad neqqim deg uxxam. Dɣa tura partagiɣ-awen-d la vidéo-agi entre takuzint akked yexya. Dagi ass-nni n lǧemɛa uqbel ad d-ikker waḍu-nni ameqqran. Lliɣ ɛeqdeɣ akked tmeddakelt-iw. Si syenna mi d 12 ṣubbeɣ ar s axxam, swejdeɣ-d lefṭur-agi. Amek i xemmeɣ bac i wakken organisiɣ, ad s-tinim di yexya, yerna tzewweq akka ṭṭabya, d lweqt i d-ufiɣ zdat-i, dɣa nniɣ-as pourquoi pas, u ttxeddmeɣ aceṭṭaḥ n ṭṭabya akka icebḥen, i wakken i déjà ad nečč wa ad yebyeɛ akken i yɛeq déjà s tmuɣli, ma twayeḍ lḥaǧa ad k-teɛǧeb, ad teččeḍ aṭas. Rriɣ les frites ttewwa, nekkini ttprépariɣ la salade, ur qqimeɣ ara d iɣimi, donc décoriɣ-d la salade-nni. Xemmeɣ-as cwiya frites omelette, kkseɣ-d akk leḥcawec si yexya. Rriɣ-as cwiya n wufriw n ticcert, cwiya lmeɛdnus, cwiya smitu lkusber. Timellayin-nni xeyḍeɣ-tent akk akked leḥcawec-nni, cwiya n lmelḥ, xeyḍeɣ kullec deg uḍebsi, syin smareɣ-t ar lmeqli. Yewwa-d akkagi d taḥbult, ack-itt d taẓidant. Rniɣ-d ssardeɣ-d ccyaḍa, gezmeɣ-as yebṣel, bien sûr, nekkni nettḥemmil kullec-nneɣ s yebṣel azegzaw, kkseɣ-t-id bien sûr si yexya, u xedmeɣ-d abuki de fleurs-agi kan, i wakken kan ad cebbḥeɣ yes ṭṭabya. Kullec kkseɣ-t-id presque si yexya, cebbḥeɣ-d ṭṭabya u nefṭer, u yerwa, axaṭer nint, ad wen-d-iniɣ, win ixeddmen akkagi les travaux forcés, ilaq-as cwiya lmakya ad t-isǧehden i wakken ad ikemmel la journée-nni, u ad isellek ccɣel-is s lǧehd, axaṭer ma yečči ara ad ifibli, c'est pour ça aṭas ara d-yeɣlin si tzemrin beɛd ccher. Nefṭer, débarrassiɣ la table ula d leḥway, uɣaleɣ-d ḥala mi d lqeḍ. Xaṭer nint ur yi-mazal ara aṭas, nprofiti cwiya lḥal-agi, d'ailleurs ha yumayen-agi d ageffur, c'est pour ça i ḥerṣeɣ iman-iw i wakken ad nekfu tura. Lḥemdullah, azway nekfa, mazal kan cwiya di lqaɛa, u ad d-nejmeɛ kula s axxam. Dagi ṣṣbeḥ uqbel ad d-iserreḥ waḍu-nni, d'ailleurs tella yid-i tmeddakelt-iw tɛawen-iyi, après teǧǧa-yi truḥ, si syenna kemmleɣ weḥd-i. Tameddit-nni ad wen-d-iniɣ iserreḥ-d yiwen n waḍu, iǧhed, mi xas akken ilḥa ur yeḥma lḥal, kemmleɣ lquḍ mi d tameddit maḍi. Ad ken-ǧǧeɣ akked ṣṣut n waḍu ad twalim acḥal i yeǧhed. Akka i d tagnawt neɣ akka i d la nature, merra ad ters, merra ad Mačči ad texdem, ad ixṣer lḥal, ṣafi, nniɣ-awen ccɣel-agi d aprofiti. Segmi wigi i d-iqqaren steɛfu a Kula, steɛfu a Kula, qqareɣ-awen axir-ayi ad profitiɣ i wakken ad kkseɣ ccɣel-iw i tafat, axaṭer ma ifat kumaṣan-d igefran, ad d-nnejmaɛeɣ s axxam ad steɛfuɣ, ad yi-d-yuɣal akk ɛeggu-nni, u ad uɣaleɣ ɛyiɣ kter, mi ara uɣaleɣ ɣer lquḍ ad ɛyuɣ kter. C'est pour ça xir akken ma akken ḥman idammen, ad tkemmleḍ sans arrêt, ḥala ma tekfiḍ lecɣal-ik. I wigi ad d-wwḍen ar dagi, ad wen-d-iniɣ ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s commentaire, ɛawnet-iyi i wakken qqareɣ-awen-t-id kul ass, i wakken ad avansiɣ, wa ad tennerni la chaîne-inu, wa ad ferḥeɣ, wa aṭas ad sferḥeɣ s les recettes-inu, surtout, surtout di traditionnel. Ad d-ḥyuɣ akk les recettes-nni yettwattun, ad d-ḥyuɣ akk les traditionnels-nneɣ, les recettes n Leqbayel, surtout, surtout tigad n lǧiha-inu n At Dwala. Amek i wen-d-nniɣ di tazwara, ad wen-d-xedmeɣ ass-agi la recette uḥeywiḍ, nekkni neqqar-as dagi ɣer-neɣ aḥeywiḍ. La recette-agi nessexdam-itt i wigad ihelken abeḥri neɣ wigad ihelken la grippe, telha mliḥ. Dagi ṭṭfeɣ aman normal, rriɣ-ten daxel n tmermiṭ. Rriɣ-as taṭumaṭict, tibṣelt, ticcert, semmet-as ticcert, parce que tḥemmel ticcert. Ǧǧet-tt ad yayzag mliḥ mliḥ alamma tewwa lxeḍra-nni, am akka tettwalim dagi. Mi tewwa lxeḍra-nni, ṣeffit-tt-id, tzemrem, wigad ur nebɣi ara ad d-tban lxeḍra-nni. Ẓḍet-tt s lbramix, sinon meḥqet-tt kan s tferciṭ, ḥalamma temḥeq irkelli. Dagi kul lǧiha acu s-ttarran, kul yiwen acu i s-yettarra. Dommage kan ur sɛiɣ ara frigo, xaṭer yelha mliḥ ubeḥri, kan sɛiɣ frigo tyasara. Mais dommage ur d-wwiɣ ara si yixef, ur bniɣ ara akka ad ɣlin akk, ad yawed ubeḥri ad ten-iwet. C'est pour ça ur d-wwiɣ ara si yixef. Sinon dagi rret-as acu wen-yehwan. Dagi nniɣ-awen rriɣ ṭumaṭic, duziɣ-as ticcert, rriɣ-as ticcert, nnefṣ n tebṣelt, daɣen ad wen-d-iniɣ ça dépend la quantité ad txedmem. Ma aṭas n tgergayin, dublit lxeḍra-nni i terram, d ayagi kan. Sinon mi tewwa akk teshel i umḥaq, meḥqet-tt, umbeɛd si syenna rret-tt ḥalamma d tamermiṭ-nni. Ad tt-terrem arma d tamermiṭ-nni, umbeɛd nekkini dagi normalement ad s-rreɣ ifelfel aqerḥan parce que tettḥemmil teqreḥ. Win ur nesɛi ara arrac, ad s-yerr di tazwara ifelfel, win yesɛan arrac ad t-yerr kan di taggara, xaṭer bezzaf teqreḥ ɣef warrac-nneɣ. Dagi tura mi t-meḥqeɣ irkelli, ad t-rreɣ ar daxel n tmermiṭ-nni, wa s-ḍeggreɣ snat tfelfilin tiquranin, ad d-ayzagent kan ciṭṭaḥ, si syenna ad twalim acu ad s-rnuɣ. Ad wen-d-iniɣ la recette-agi telha mliḥ, sexdamen-tt wat zik d ddwa, qqaren-as d'ailleurs ddwa. Ssewwayen-tt-id ma tili tasmuḍi mliḥ, ḥemmun yis lkor-nsen, neɣ ma helken la grippe i tt-xeddmen zik-nni. Mi twalam tamermiṭ-nni tuzag-d, ad d-ddmem awren, dagi awren, la semoule-nni tayemmast, ad d-ddmem, tagi am akka tettwalim tebda tettayzag. Rriɣ-as snat tfelfilin, wa awren-nni ur xeddmet ara l'habitude, xedmeɣ ad t-tḍeggrem direct. Genre zerriɛet-tt am akka tettwalim tura, tura ur d-snat. Akkagi ad s-txeddmem. Ilaq d azrawaɛ ad t-tzerwiɛem akken ur n-ittuɣal ara d takurin wa ad ikres. Axaṭer nekk déjà ikerrec-iyi ciṭṭaḥ, axir ad wen-d-iniɣ, l'habitude xedmeɣ tellement acḥal ur t-id-ssewweɣ ara, ttuɣ. Ṣafi, tebɛet kan acu wen-d-nniɣ, awren ur ttarrat ara aṭas, ttarrat taɣenǧayt, taɣenǧayt, arma tt-twalam tebda, mačči ad tsebbek, tebda tettɛeqqad, neɣ amek ad d-iniɣ, mačči ad tsebbek, ad tingeḍ. Awren akka ad tezzuzrem ki ccɣel di tṣeffayt ad tesɛeddayem, i wakken ad yezzerbeɛ akk-nni, ur ikers ara, ur yettuɣal ara d takurt. Awren nniɣ-awen, ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ la quantité s-rriɣ, mkul awren amek itess, ṣafi ad wen-d-qqareɣ, ttarrat ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, mi tt-twalam kan ad teɛqed, dinna ḥebset. Am dagi, han teɛqed-iyi. Ma twalam tkellex-iken, tzemrem ad s-terrem ciṭṭaḥ n waman normal, ulac ad tt-yaɣ. Attan ihi, isem-is neqqar-as nekkni aḥyiwiḍ. Init-iyi-d kenwi lǧiha-nwen amek i s-teqqarem, kul lǧiha amek i s-teqqar. Nekkni neqqar-as aḥyiwiḍ. Mbeɛd sina han aql-i ttɛemmireɣ. Mbeɛd ad s-rreɣ di taggara, ad s-rreɣ zzit uzemmur. Ad s-dduziɣ daɣen, ad s-rreɣ aṭas n zzit uzemmur. Daɣen zzit-agi kul yiwen amek iḥemmel, Kula tettḥemmil zzit uzemmur. Ṣafi, ttarraɣ aṭas. Seddaɣ-d ifelfel taqerḥant. Ad s-ttmeḥqeɣ i wakken i tiqriḥ, wa akken i tettibnin ma iqerḥet. Tura ad s-rreɣ zzit uzemmur, nekkini rriɣ-as aṭas, kunwi kul yiwen amek i tt-iḥemmel. Bien sûr, ur tettut ara lmelḥ. Lmelḥ ma tewwi akk lxeḍra neɣ ttuɣ ur d-nniɣ ara, rret-as lmelḥ, syin ɛerḍet-tt ma txuṣṣ, rnut-as ma ur txuṣṣ ara, bṣaḥetkum. Atan ihi, atan uḥiwiḍ-nneɣ amek i d-iffeɣ, nniɣ-awen leḥcawec, kul yiwen ad s-yerr ayen yebɣa. Nekkini dommage ur sɛiɣ ara leḥcawec deg uxxam, ur s-rriɣ ara, sinon ad cebbḥeɣ yes-sen aḍebsi-agi. Win ihelken, ad t-icfu Rebbi, win icehha, cehhaɣ-t di lǧennet, d la recette isehyen. Ncallah ad d-yuɣalen, ncallah les recettes traditionnelles-nneɣ ad d-nnerni twadayit akk d asawen. Atan ihi s la vidéo-agi n wass-agi ad ken-ǧǧeɣ di lehna, ad wen-d-iniɣ ur tettut ara Kola, ɛawnet Kola, di laman, di talwit, bye bye.